Dwi'n gweithio. Na, come on. Dwi'n pwyntio at fi'n hun. Ond fi yn Home Bargains Caernarfon. Ti yn viral ar TikTok, so... Ti'n yn barod. O, diolch. Ti, fi'n meddwl. Allan na chdi sy'n nesa Ie. viral ar TikTok. Na, dwi ddim yn siŵr sut ti'n neud gyda TikTok. Dwi wedi gwneud 2 album Nadoligad a nath o'n neud dim byd. Na do? Anghofio fo. Dim siŵr os mae'n regen Nadolig yn i right fit. Dwi wedi sgwennu fatha 700 dolyg, ti wedi gwneud lot. Gown ni brwydro'n erbyn ei gilydd. Collab o'n i'n dweud. O, collab. Okay, sorry. Dwi'n lyfio bod nhw'n gofyn middle seat, dwi'n mynd gallu canu un o'r seas yn gywir. Trio fo. Na. Reit, go on. Pwy's your guess? Dwi'n gweithio. It's electric piano! Wyt ti'n gystadleuol ar y darts neu pool? Dwi eisiau curo Bryn, ond fel arall, it's fine. Fi moyn y lamp. Do, dwi wedi dwy'n pethau o'r llwyfan operatic. O, do? Do. Beth? Bydd i'ch dweud neb? Yw e'n dwy'n os ych chi'n gofyn? Na. Teimlo'r teimladau. Just an emotional mech. Waw. Ti'n ateb yn really gloi, ti'n gwybod hwnna? I'm 3 to 5 working days i fi. Paid ffono fi. Yn tan fel ti'n da gyda advice. Oce. Dwi fel arfer yn ateb bobl achos bod fi ar y toilet ar y pryd. O, wel, diolch am roi a delwedd na mewn i pen fi. O bora. Os da ti fel Wikipedia neu rhywbeth? Na. Mae gen i Wikipedia fi, o like, pwy ysgrifennach chi? Oh my god. O'n i'n creu fi. Ie, mae'n dda. Ti di googlo un o ti? Ie. Tal, o'n i'n gwybod. Ti'n gorau gwybod llew ti arni? Y brawd bach. Ti'n bod wedi dechrau nes troi'n 40, de, ydi chwerthin a rhechan rhywun bryd. Ta laffa, ti'n... Gyn ti'r cwshin na hefyd, oes? Oes. Ti'n mynd i ogla hwnna. Ti o'r nesa sy'n mynd i ddefnyddio'r cwshin na. Ti ddim yn mynd o'na gyda o'r set, ti? Na.